Eh, kamu tahun kemarin mana, tahun baru kemarin? Aku di rumah bae. Kocek. Rumah bae, rumah bae. Bun, ada nak jajan minta duit. Dah, ada wong lagi ngobrol. Mana, mana, mana? Biasaan anaknyo, galak minta duit lagi ngobrol wong tuo cak itu mulai. Kau kasih duitnyo dak biasonyo? Dikasih dak duitnyo? Dak tau aku, Cek. Kau tu lah yang tau. Galak dikasih, tapi cuma 1.000 biasonyo. Ini pelit samo anak. Ah, cukup 1.000. Itulah galak kesian nengok anaknyo. Pelit yang ngasih, dio beteriak, dio besak ngasih wong. Dah, budak ni. Oi, budak ni. Jajan terus, katik gawe lain kau. Oh, sudah. Muatnya nah. 10.000 kunjuk. Ah. Ini yang kau ngasih 10.000. Iyolah. Biaso berapo kau ngasih anak kau duit? 10.000. Eh, dah. Gawe nak jajan bae mereka ni kau. Di mano kau ni? Di Basreng. Mak, eh? Mak. Bunda, duitnyo kurang nah, cuman 1.000. Ah, ya Allah, 10.000 aku nyuruh.